Ba, te nangsi damre re no, pisa pen ba, no nung dang pu. Kejui damlo bong ne ta nangtepo chiri damlo. Nangtepo ke nangkoi pu nang tepo pu hang yo. Hang ke hang he te, sita la-an ke nangjui dam ta vang der om mati te. Ba te lang long ke nangsok dun ta me mati te. Ba bong nang ta la-an vek ke nang ta sok ta me bo mo nangsok ta ai pu bong te. Oh. Ne hala lapu jo Rongphar hem damji pu. Hala Rongphar hem akorjang atum korte te banghini do. Atum abang hala Bongo Sena atum pensi kachingki pu bon. Lasi ne latum aphan ajat alam ta than pari damji pu. Oh, chok, chok, mo ne ajat seta nangpale lang. Mo ne nangle lote, ne long bang ra, atum ajat ta chingki chethan nang ho. Dei. Kali ne damvek nangji, latum hem mane than pari damvek nangji, latum Bongo Sena pen, Kengsang atum pensi aning kachedok kachehang nang ho. Itum non Karbi Anglong ke kevir po ko. Anke non lapuson mate kosonlo. To, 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 chok. Mo ajat ta hadak le chingki chethan pame nang. Damang thau. To. Tang. Ini thau lapu. Pini hanglo bong Anika ho. Pini pini alam do ma? Ne nanghang ke hete. Son alam nangchethan ni buti lasi nangkehang. Pi alam lo ho? Lapulo ne bangso pensi ning chehangsi nangphan nangchethan ni buti te. Me-ong chotlo bong, kopi akhei lo tangte? Bihari pu bonte. Lasi ne Bihari aphansi chingki ronglo, mane bang itum dukan pen ne kedam, pen ne sita hedi joike titi mati, chohang palok palak, chorang palok palak ta joike mati. Si ne laso Bihari si chingki ronglo. Oh, me-ong chotlo bonte. Bang akhei si me thule. Bang akhei si poisa kathatlo bong. Nangchingkidun peme thekser lote pakka lo. Ne ta lapusi mathalo dite, non lom ke mitha jati le Karbi le chingkidun ta Karbipi tu, Karbipi enpo, an Karbipi hai kata kangdak ha, akaprek arloso aphan en rong titi lai bang aso aphan do rongpo pulo, bang aso ke ephan inghon mati te. Ateng ke nang inghon he mati. Ateng ke an kaprek kaprek arloso aphan inghu pondet puji. He korjang inghu pondet puji. Lason lok lete lasi ne bang aso aphan do rongpo pulo. Me-ong chotlo bonte, nang kamatha alam abang ke. Bang aso, bang akhei kedo si kemelo. Bang akhei aphan kachingki mate bang akhei pen kachepame si keme. Ako bang akhei pen kachepadom si keklang. Tangka poisa ta bang si ke-ong mati. Laso apotsi neli ke bang akhei aphan neli rong bang memu. Lasi la bang akhei ong me-ong. Ne nang choro thulo, ne nangphan. Me-ong chotlo bong. Karbi Anglong ta bang akhei aphan kedo do te mati te. Lasi ne ta bang aso aphansi do rongpo pulo. Latum kanghon ta thengchot. Mane ili Karbi an che-en chedo sitame chekak dak inutphan ta ili tekang buk titi mati te. Nang kaprek kaprek arloso aphansi ning hangji, kaprek kaprek arloso aphansi en. Lasi ne bang aso aphansi dopo. Kopi aphan lo de nang lahot patu ra ke bo? Ne he. Pini jo thak thai mene pute. Oh, te padun tha de ne. Pu hem arkok nang ho. Oh, oh. Oh, dak halo mo ho Rongphar hem po ho. Hem si do-et ma la ho? Ma lo ne ho. Ma oh. Bang ne. Nelitum ho. Rongphar hem lo kadi? Kalang lo. Ante hala nangli te abang si Kengsang aso pen kachingki ma? Mante nangli abang lo? Neli helo, neli si chingki lo bangso pen ke. Ilitum Karbi hian amonit an ke-ong. Nanglitum, nangli mek thek do nang de lama. La bangso pen chepahelo nangji. Bangso pen chepahelo nangpo pu ilitum ko-an ilitum kachethan kachepare. Sita nanglitum abang ke nelitum aphan nanglangplot, nanglitum lason klemri. Chini ma chinine ma? Thang Karbi an chingki lo pute. Ha iri tekang buk titi, ha nu kaprek arloso aphan chepale titi. lasi bang aso aphansi dopo pulo neli ke. Ilitum non Karbi Anglong ke kevirpo. Anta nanglitum bang aso aphansi nanglining chedok bomlang. Bang aso aphansi nanglitum nanglining chehang bomlang. Nanglitum Karbi aphan ujot kejor dam kalima. Nanglitum matha pakatu. Adeng hijan dopo, aso inut po iri kangbu. Ha kopine pina po iri kangbu titi. Lasi la neli bong ke bang akhei aphansi padopo pulo. Lasi bang akhei si pachingkipo. Nelitum ke support dun pemelo lake bang akhei aphan ke. Support dun pik pu alam nanglitum ningjeri. Nanglitum la Kengsang aso aphansi ke support si keme ma? Ilitum Karbi hijan, ilitum Karbi Anglong ke unity si kemelo nanglitum. Bang aso aphan support dun pik tang ho, bang aso si tangka ke-ong tang ho, bang aso si kethek kere pu alam nanglitum ningjeri. Nelitum ke nanglitum aphan mesen nang, ilitum Karbi hijan mesen nang pusi nelitum ke nangkepari si kevanglo. Ako nanglitum abangke support dun thupik. Ha tangka kedo pinso nangji pu nanglitum ningjeri. La tangka amek chot ma nanglitum? Nanglitum tangka aphan chot ma? Ilitum Karbi Anglong, ilitum methang adim nanglitum chechini dela ma? Ana Karbi pinso ke-ong. Akalele kalele alam nangningjedun ri, nelitum aphan ujot nangjori lapen nelitum aphan langphlot nanglitum lam nangjeri. Hala itum Karbi Anglong along Bihari, Marwari, hala mi atum nang-eplengset ke. Hadak latum aphan pudamdet tha, aphrangsi atum aphan pudamdet tha, ane nelitum aphan nangpunoi. Hatum aphan nangtum pudam thekthe ke. Kopilo nangtum ladak nelitum aphan nangpure nangpo. Nelitum aphan nangpupe aphrang latum aphan pudamdet tha. Ale nelitum aphan nangpunoi. Oh, nelitum dampo. Hala bang adim ta dampo. Hala itum Karbi Anglong nangdodun o. Akengsang atum along ta nelitum damji. Sitame nelitum non tong thekthelang. Oh, nangtum jongsi Marwari Bihari atum aphan hala mi atum aphan pudam theklo pulote mesen alam lo. Lapu pulote nelitum ta bangso aphan dotelo. Nelitum ta bangso pen isi pahelo pu. Kalanglo tema, lake la nanglitum ta first hadak pudam nai lang ke. Ansi nelitum ta chiniji, bujiji. Ansi nelitum ta chere thekji bonte. Nanglitum alam ta kroi thekchotji bon. Nanglitum hadak pudam thekthe si nelitum aphan nangpuchot lake. Nelitum ta kereng kali nangkok puke. To, chok nelitum. Hadak nelitum damji non. Nelitum pali damji. Lapen nelitum arong tin nelitum son damlapji. Nanglitum ta, non nelitum irui phiban thuji. Nanglitum bangso pen jongsi, kengsang aso pensi nanglitum chi-iri relang, lapen chipahelo relang pute mo nanglitum chimatha non. Tara ma. Bang akhei si keme mati. Lasi halatum aphan pu mon, halatum aphan first pudamdet anle, halatum aphan pare dam-et, pudam-et anle, itum aphan nangpunon di ma pulo bong nika. Itum Karbi atum bangso aphan chohai dum dam un-edet mati te laso pulo dite lasi. Itum Karbi atum lapu-an lo kilu bang akeng pa arum si kedodun mati, non nephan ne chohai unche ta pulo tite lasi. Lahai atum ta nanghelat chuncham lo. Kalang tema bong lake, ahok alam lo nangpu ta. Kopulo mati, itum ke thakdun ara lote nangke. Thakdunde nangji pulote itum si chokchelo. Oti bong ne ta la loksi. Mo pen la mathalo. Kosonsi, komo bang vangthu ta nang-arju thute kosonsi te. Ithak mama la ma matha. Chinine dalote pulo ne mo bang vangte. Alam ke bang nangthan ke ahok ahok lote itum ining jangjilo. Ining jangji ma thakdun ra lote. Bang nang lam ke mesi bang nangthan tekang lo itum bang ining thi pensi thakdun ra lote. Oti bong ne ta lasi mathalo. Pulo ma mo bang vang. Konat arju thute itum ithak thi. Chinine dalote neke. Itum ta chokche dokok lo ke te kopula. Te, ante mang che o. Tun te la. Nai te. Ba bong nasi dam re lo. Che dam che. Dam sop tha nang ke dam lok bo. Kitap ta charlile de la kedam lo kedam lo de lo kethek ke la ta. Ta puri pi me tu bong. Exam pass nahi ho. Kitap ta charli la mo le kai ma la kedam khali kedam pedap pen ke bar plot la non vang pinji le to ana hang hai nin ta. Da da ha chuka nom lang. Da an. Da da chu de churim la chunoi de. Pulote latum vangthu ham lo de pulo thak lo bo ke te. Tum mo vang by chance vang chit pulote he. Dia chuhang de na methang si chokchelo mati te. Puti tik lo bong kopulang. Ai. Tum na kechokche do chep lo. Methang si chokchelo de do maning ji do ra lo pomo le. Ya ta chuning ri dun thu de na, nang pamap de na. Matha chepasung ra nangnelo bom mo bang aling samu chethak un nang ho. Map ta chehangdun nang. Da ta nang. Thur kam dolang ne ta ho. Dam le kam kali.